Moda. Trece bida na bo trahe cu un tas elegante di Furla. E tas Alisa 100% cuero perfora ta logra su identidad original, mientras cu ta cumpli cu e tonalidad gel cu ta alegra segun e temporada. Gusta e model pero ta prefera un color mas basico? Atele aki e Alesa den preto. E Piper Deluxe tin su look signatura cu ta dificil pa ignora. Otro modelnan bunita den color Spring Summer ta esakinan, pero tambe e liña Frida y e model chikito net na banda cu bo por bisti crossbody den un cuero napa super suave. Den e tono di New Cognac bo ta haña e Piper cu ta un nice tamaño, den cuero safiano cu un estampado cu ta duna bo resultado mas firme. Modelnan mas chikito tambe di Alisa ta brinda un tas di calidad na un prijs accesibel. Un tas preto no por keda afo. Model Montmartre color onyx ta hunga cu e 100% den napa y e napa soft. Den boutique tin nice model cu ta facil pa combina, incluso e model Luna cu ta simplemente un variedad di ubicacion di e colornan n'e pieza. E tas Lotus, un model mas ehecutivo, ta bin cu varios compartimento. Y den Venus, un tas miniatura, na Fula bo ta haña varios version. E Rivera Deluxe Petalo ta consisti di cuero vitello cu ta stijf y ta combina cuater diferente color, incluso e metalico. Asina bo por laga Fula su coleccion di tas guia bo den escohe un model cu ta captura e esencia di e hende muher cu clase. Den e color choco, un otro tas na Fula, bo ta haña un model cu bida largo pa locual ta e demandanan di moda. E Montmartre den coffee petalo ta un otro hoya, mescos cu e tas color choco pero den tamaño grandi. Y e tas Melissa den color verve cu ta un fantastico adquisicion. Of opta p'e Melissa den e Piper chikito y match bo colornan facil cu bo wallet. Na Fula, Renaissance Mall.